الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المبدئ المعيد والفعال لما يريد، الهادي صفوة العبيد إلى منهج رشيد. وبعد. Watukufu, tsiregea tsena mara vili. Nidjo nimvosheleni marahaba. Na huzidi humtukuza, na hudjivua nanyu. Tsika tsipvendze ntro, nile na nyawe, nipve mnyawe be. O bwana harusi aexige amba il faut de wami de nimtowe maidha yani. Anivulishe hali nilaguo. Katsi wambia amba avingita. Ata téléphone ana enregistré. Be adala. Avo, tsivoshelea marahaba i école Intelligentsia, utukufu unu kama yani de rifanyia nao. Mana umtsu wangu weke, ridungamana ha uvamoja na ukweli. Pia, ndrongo zini taziwaswili lovani. Avo, tsimvoshelea marahaba, na humtoliani dua, na hudjitolea dua, rike rizidi mahaba na uvamoja, rahidungamana vavo na vavo, ata isuku Mwezi Mungu atsofanya uzahe. Avo, tsitsodjuwa kama nisirenge, nisirongoe aya ya Qur'an, yanyesa mahabani. Mahabani, Mwezi Mungu asorongoa amba, "إنما المؤمنون إخوة." Mamuumini wontsi pia wo unanya. "فأصلحوا بين أخويكم." Na mrendana zema na hupvendzana waili waili. Avo aya yo vavo, Mwezi Mungu alagua mufradi na muthanna na jamu. Mufradi na muthanna na jamu zo ningo, miongoni mwa ziningo za idini ya Uislamu. "إنما المؤمنون", andesa de jamu, wontsi pia, rontsi pia mamuuminu, "إخوة", wo unanya. Sho shintru shimoja. Na ndrongo zo pia risomeswa zo ulimwenguni vani, mana ulimwenguni vani ni likole. "فأصلحوا بين أخويكم", kula mtru ahimona mnyawe na mrahatise mnyawe. Na ushashu wa urahatisa mtru ndo humwambia mtru assalamu alaikum. Usimwambia assalamu alaikum kutsa wajua amba wayi kafiri au tsi kafiri, wayi swali au tsi swali. Be umwambia assalamu alaikum, vo ujo ujua amba jeje au jeje. Utsehe wajua amba assalamu alaikum ini hentsi wamba paka ke hali kadha wafanyika, trongo kadha. Basi, uvamoja wangu na Swafawi, tsutso ya hurongoa, ya rongoa. Unu, wo nyangu hale, ulimwenguni vani ni likole rakosomeswa amba wasi wantru vamoja, wa vamoja. Arongoa pia ze étapes radungamana ta upara leo, ifaida de inu. Ala ke samba uvamoja unu wantru ndo wasi to wantru baba. Ata wantru washo wantru tuni wasomo likole moja ata waende na mpate moja wa. Washindana hawa zinoti na zile na zile. Mwisoni wao, ifaida ntrini, waja, Mwezi Mungu waja anyesa amba yenu nyontru wa vamoja. Basi de mana arongoa amba "سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق." Ulimwenguni mpia unu likole, unu msomo. Karako ilo wadzatu. Na vele risivingwa mpole mpole, tarwaswili. Avwa faida ikomba ini rilodze wana. Riyanyese amba wasi wantru wa vamoja, wasi koro moja. Wavo mbuzi nangalie dagu la Swafawi. Engume na ushini. Nwavoshele marahaba vo waritukuza, warikubali, wavendza wafanye uvamoja unu na wasi. Mwezi Mungu atsuwaliva. Marahaba, tsena marahaba. Tsimvoshele marahaba. Wami na Bwinzali, na ifamiyi ya Bwinzali umeni na ushini. Wami na ifamiyi yontsi pia, tsimvoshele marahaba. Wavo, uvamoja tuzidi. Mwezi Mungu atsomlivani. Ribuze rangalie wananya Intelligentsia, wananya wa madrasa. Wananya wa madrasa, wafundi Husamu, wavo vanu waja vanu. Waja wasiritukuza na wanyesa amba wa mwananyao. Ubaba, batru umoja, mana vali mwanadamu, ukana baba wa ulimwenguni biologique, wana baba ikawamba yani, wo baba wa roho. Batru, Mwezi Mungu namrehemu. Mwezi Mungu namrehemu, Sheikh Husamuddin, قدس الله سره العزيز, arakisa amba wasi wananya. Arisomesa. Anyesa amba yani unanya tu kosina frontière. Wasi wananya pia, hapvo Ndzuani te, hapvo Komori yontsi pia. Walishi pia za amali za wadja pvanu wadja ritukuza. Risimvushele marahaba. Ndiwa ye Burhan Nadjidu na Ahmad Nadjidu na Afana na wao, wapvo pvanu. Wakodjo ritukuza. Mwezi Mngu atsomlipva ndjema. Wakati wopvo, rangalie, ritsengwe, wandru ikome, ralaliha, wadja na wao ikome, yaani, watsopvendza wadje, rizimvushele marahaba, nyangu i famille Mahadali, famille Noumani, pia, wadja pvanu wadja ripamba, huranyisa mba asi wantru wa pvamoja. Mwezi Mngu atsomlipva ndjema. Wapvo risimvushele marahaba, Mwezi Mngu atsomsalimishani. Mwaswili malagoni hanyu ha salama salimini. Mupare na zo zikomba ndiza ima hapvo iroho yanyu. Wakati wopvo rangalie bwana harusi na mshe harusi, ruwatolee dua. Mwezi Mngu awabarikishe, awazidishe mahaba, awabulie zirehema, awapve na subira, na upvamoja, na utukufu, wafanye zikao, yaani, zo za ukalisha radhi, wapare na imisomo yao washinde wasoutenir, pamoja na anyawe, na anyawe, mana dua, mwana de waho na anyawe, na anyawe wangina washao wapare, wafanye ndjema raha zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Bwana harusi, wananyaho wapvendzao wadja hutukuze, mengoni mwao de wananyaho wa ihirimu, mengoni mwao de wananyaho i promotion ya EPAJ. Wandru munu hambia mba i cadeau yaho wahenda dagoni utsoiona undro djo shanga. Wakaunda uipara ho be wao de wao kawahudala. Vavo wananyaho wahirimu wajao wasipvendza wadja hutukuze. Na mkaribu. Hahuwalinda wadje ripve Ahlul Arifina waripve makara maili ya kaswida. Urimbe bwana harusi ashukuriye wandru wamtukuza rihe dze Fatiha ritsalushiana kamwe wapvendzi. Ahlul Arifina. مديح الرسول حسن الجمال. الله يا ربي نصرا. صدق المقال الله روحي فداك. الله، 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 الله يا ربي نصرا. الله نصرا من الله أمة محمد. الله، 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 الله يا ربي نصرا، يا ربي نصرا، نصرا من الله لأمة محمد. الله، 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 الله يا ربي نصرا، يا ربي نصرا. أمة محمد. الله محمد، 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 محمد. الله محمد، محمد. الله محمد حبيبي رضاك يا الله. الله، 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 الله يا ربي نصرا. الله يا ربي نصرا. نصرا من الله أمة محمد. الله نبي البرايا جود العطايا. الله يا ربي نصرا. يا ربي نصرا. الله كافي سجايا. الله روحي فداكم. الله، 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 الله يا ربي نصرا. يا ربي نصرا. الله نصرا من الله أمة محمد. بعرش بسر أملاك السماء، فيها تماما تلد الكلمات. تفضل بغفران كل ذنب. Mikono jamia, mi nalipa izina. Ajibu ya Karimu ya Allah. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah bishitim binuhim bisiril Khalil, bihudim bilutim bizi swafuwat. Wa kun hafiza lana wa kun harisa, wa kun nasira lana wa kun lana muina. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah da'awnaka bil Mustafa al Mujtaba, bi sidqil karim jamil sifa, bil Faruqi wa zi nuraini kazaka, alayhi wa alihi wa tabi'ina. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Mujibu. Ya Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Mujibu. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Mujibu. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Mujibu. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Wadudu. Ajibu ya Karimu ya Allah. Ya Latifu. Ajibu ya Karimu ya Allah. Shukran. Watukufu, kabla homba bwana harusi ashukurie wandru wamtukuza, risina hanidziwa amba meso de barzangi ya chef de canton na Monsieur Abdallah Ahmed Abdou, bwana harusi wa utsula himi vale, meso de barzangi baanda swalati la ishai msiroju kamgwa venzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mkiali na andrisa. Tsaparo fa discours vano na bangu ilamba kakula mutsola gue, kakula mwangi oshani, kakula fanya itsoko yonse mesha na mswali ya mchome. Bravo. Ndo Usmani samba tsikia. Tsisubutu kawa na kamba tsaswali ya mchome. Tsisina nyengi za urongoa, mfereshe iremo yao namba na yani, o mwananyao, la ukana rilishana depuis 5 ans déjà, depuis sur Sénégal, na mina javan, wanrenge worde hable na lawa, shunanya, na mahaba. Mvesha yona jo marahaba i promotion nge page, lo wananyesa mba kweli wasi promotion moja. Wananyesa kweli, na wasi wananyara. Depuis très longtemps, nos directeurs watu. Donc, Monsieur Abdourahmane. Oh, tsitsana kamunda, tsadzire ufanyazini. Avo, nivo shilani na marahaba pili, chengwe, makubali, mwajalani, mwalishana zenu, mvua tukuza. Salamu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Risenda radunge i Fatiha ya hubaya lchengo. نهديها ونقدمها إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وأولاده وآل بيته الكرام. الفاتحة. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. آمين. سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم يسر لنا كل عسير. آمين. اللهم يسر لنا كل عسير. آمين. فإن العسير عليك يسير. آمين. اللهم سهل لنا ما نريد. آمين. وجنبنا ما نخاف. آمين. اللهم بارك الزوجين. آمين. وارزق لهما المحبة. آمين. والألفة. آمين. والمودة. آمين. والأولاد الصالحين. آمين. آمين. الأتقياء، آمين. الأذكياء، آمين. الأغنياء، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكرا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن، يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا. صلوا وسلموا عليه. الله، فهناك شيخ المسلمين سيدي، الله، سند الرفاعي العظيم الشان. الله، سلطان كوكبة الأساتذة العلا، تاج الأئمة بدرها النوراني. الله يا سيدي يا رسول الله يا سندي، قد صلى عليك الله وسلم. الله، لا إله إلا الله. هو الله، هو الله. Haji, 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 Haji. على رسول Abdulatif, mrenge Haji shida shida la babu. الله جاءك الله بركبان، الله، رجاء واسطة حيث طلع Abdu Bwana. Abdu Bwana. ومن بهادر بيدتي دار العناية مهبط العرفان. الله يا سيدي يا رسول الله يا سندي، قد صلى عليك الله وسلم. الله، لا إله إلا الله. منك صلاة على الرسول يا الله، الله. عود يا راك الله. حيث ظلم البال. وأدخل يا يا سيدي يا رسول الله يا سندي، قد صلى عليك الله وسلم. لا إله إلا الله، هو الله، هو الله، منك صلاة على رسول. الله، الله، شيخ المسلمين سيد. سند رجال عظيم الشان. أما سلطان كابوك باطن أسا التذل يولا تاج الأئمة بدرها النوران. يا سيدي يا رسول الله، يا سندي، قد صلى عليك الله وسلم. Thank you. الفاتحة. الحمد لله ورسول رب العالمين، سيدي مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، الفاتحة للنبي وآله وصحبه الكرام. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wapvenzana wala na shikwara wa walodze waja ude halo walodze waja. Zona za baba ni wafanya mkopi kamba mkia. Iyo, ngamurikuziye shintru sho huno. Beni Esha, Zanze. Dhahabu. Asante. Roma. Suivante, Amelina. Jibu ile. Jibu ile. Jibu ile. Jibu ile. Aya, qui dit mieux ? Vraiment, je te crois pas. Vraiment, je te crois, mais ima para para. Abdurrahim. Wahabi.